Itii online live te Facebook. Meisisi Olaitoriani lang lelo tung'anak otii online live tenkoitoi e Facebook tanaa itii online mataa tenebo live. Adolita ajo ildaikani ora tomon oile ong'or pee ebaiki saa tomon obo enkakenya. Naisis Enkai tenkaraki pooki tung'ani ogira aiteng'el erishata enye peetumoki aisis Enkai, neiteng'el erishata enye peetumoki atoomono, neiteng'el erishata enye peetumoki ailepunye neisho Enkai enkisisa tenkaraki mbaa supati naasita tenaa kenya. Olalashe lai enkanashe teneme Enkai, teneme Olaitoriani otii tenebo o yiok, enaata etoijoitie yiok irmang'ati kinchu, enaata eitu kibau ene, kake ore tenkaraki Olaitoriani ninye, naa ina pee kishipakino, ina pee kilepunye nikijoki tang'amu enkisisa, tang'amu enkanyit amu kinarikino naa ira iyie olenking'asia. Etaasa Enkai imbaa supati, etaasa Enkai nenking'asia, aing'asiayie nanu Enkai ang, aing'asiayie engolon enye, aing'asiayie enkidimata enye, aing'asiayie Olaitoriani lang. Kenarikino ninye enkisisa, kenarikino ninye enkanyit, kenarikino ninye pee eilepunyeki, kenarikino pee kijoki pookin ashe, kenarikino pee kirrep, kenarikino pee kijoki taasa supati. Naa iyie Enkai narripito iltamuoyia, ninye oishiunye, nisho osiligi lemeeta, neisho enkidimata pookin lelo oogira aipot ina arna enye sinyati. Aisinyati enkarna Enkai ang, aisinyati Olaitoriani lang, Enkai oolororani tenkarna e Yesu. Adolita lalashera kumok, adolita iltung'anak kumok oipang'utua oogira aserem Olaitoriani, negira ajoki ashe tenkaraki itaasa nenking'asia. Etaasa Olaitoriani lang imbaa sapukin, etaasa nenking'asia naa ore paadamu naing'asiakino, nashipakino, naitoki ataaniki ninye. Haleluya! Ntookoki enkare. Tinikintook Enkai enkare, nelotu enkisulata enitii. Tinikintook Enkai enkare, metaa enkare enkishui Enkai iokito, nelotu puan, nelotu dupoto, nelotu osinkolio ng'ejuk tenkarna Olaitoriani lang, Enkai naishu, Enkai naata enkidimata, tenkarna Olaitoriani lang. Rishata sida nikigira apoyie tenebo kigira aisisa Enkai nikilepunye tenkaraki etaasa nenking'asia adolita tenkoitoi e online lashera kumok onkanashera meisisi Enkai natii shumata aisul te pookin tewuei pookin nikigira atumie online meisisi Enkai natii shumata aisul te pookin ashe oleng Vivian Lesereti Kilgoris Town. Pokea baraka za Mungu, pokea wimbo mpya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu anayetenda makuu, kuna Mungu anayeokoa. Bwana akubariki, Bwana akutembelee, Mungu akujazie katika jina la Yesu. I speak favor. The Lord is your answer. The Lord is my answer. In the name that is above every name. Jina la Bwana limeinuliwa katika jina la Yesu. Holy Spirit of God. Hallelujah. Hallelujah. Meisisi Enkai ashe tenkaraki pookin otii tenebo nanu adolta tenkoitoi e YouTube live, tenkoitoi e Facebook live. Ole Marao Dungoreta, asante sana. Gerajo, I shall render all to Jehovah. William Lemayan, amen. Kitii tenebo tiatua enkorropi lashe saa tomon obo oldaikani orare. Ni ile masaa ya kuomba kwa sababu ya vikosi vyote vya usalama katika taifa letu, katika jina la Yesu. Kennedy Sopia, amen. Pastor, I'm getting you loud and clear. Sheila Lengala, glory to God. I thank God for this morning. Barikiwa sana, man of God. Tune from Nairobi. Good morning, Nairobi. Command your morning. Asante Sheila Lengala, Bwana akubariki sana. Daniel Lengala, Mungu akubariki. TCS Samburu, Bwana akutende mema. Enoch Kimoro Samperu, Temuru ena irukuru koe katumita olenge. Edward Kerema, Mungu akubariki sana. Kakuyole kaelo kemayana kaita na Kenya itie muru eroti antankarna wala itoria ni lang Yesu Kristo mekenchanga yomo mekenchanga yenkidimata tankarna tepokin adola tengwero Facebook live. Edward Kerema, Mungu akubariki sana kigera ile punye oloshuneti shumata pokin itie muru kataka labaria, you are a blessing. Kambona lengewa kemayana nkaiti Samburu tumito yoketo beraki moseka sayelel kemayana nkaiti olor kelele olor kelele ngoswane kemayana nkayoleng. Tyson Ezekiel Ekolo, praise the Lord, tune in ndani ya ibada from Nairobi. Ezekiel Ekolo meremba na royo anena juitol tungana kemayana nkayoleng. Margaret Rore watching you live, you are a blessing to me. Mungu akubariki sana Margaret Rore, wewe ni baraka tupu. Sholeng Sanke yule sida ibarikiwa sana. Enoch Moro Samperu, asante Devino Saron, atumida itoberakiati Mararianda. Good morning, Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Andrew Lengaingiswa, barikiwa sana na kupata nikiwa Nakuru. Mungu akubariki. Kenya Nakuru, tena Kenya Bwana akubariki. Paul Munyaki Lekopole ukiwa Samburu watching live na mbele iko sawa na Mungu. Kishoyan Oloyoha Saigilo, Mungu akubariki sana. Magi yengoke mayana ngaime sisio laitoriani osingale Papa Magdalene ene tumito ati Ormani, umekuwa baraka sana sana sana. Soila Sairo, blessed man of God, Mungu akubariki sana Soila asubuhi ya leo. Jacob Ngoile following at Sekenani, Pastor Jacob Ngoile with Mama Enoch, God bless you so much. Saruni Austin Letia, barikiwa sana iti hatua ibada tena Kenya. Daudi Ngokoyoi Kemayana Nkai, miss your devotional prayers and the words of encouragement to us. Police officers, niko Baringo County, Eno Suguro, RDU Camp, Mungu akubariki. I salute you, sir. That session is still there. RDU Rapid Development Unit, eh? Asante Deployment Unit, asante sana. Ashage yoboga RDU, Mungu akubariki sana ukiwa Baringo, asante sana. Daudi Ngokoyoi, Bwana wabariki maafisa wetu tunaopenda. We encourage you, Bwana awape nguvu mnaposidi kutumikia taifa letu la Kenya. Sylvester Nyakuni, amen pastor, I'm watching you live from Kisumu. Barikiwa sana. How is Kisumu this morning? Barikiwa sana. Asante sana Singalengai Daktari Reverend David Olele watching you man of God. Barikiwa more grace. Kimojino Joshua kemayana nkai iti Nyeri town ni kemayana nkai yolenga ite mayana takitote yok. Praise the Lord. I command my morning in Jesus' name. Watching live from Narok Police Line. Barikiwa sana my sister Irene Pasien. Wewe ni baraka sana katika jina la Yesu. John Kiti Shirma area. Maria Maritenebo Singalenkai. Amen. Asante sana, so powerful. Manuele Cleopas, barikiwa sana. Kemayananga Yeshumata. You are a blessing to our generation. Amen. Diocles watching from Nairobi. Barikiwa sana. Singalengai Edward Samante. Glory to God. Getting you live from Masai Mara National Reserve. Asante. Leina Kisio Evans Daddy getting you live. Bwana akubariki sana. Rosi Naeku, wewe ni baraka sana na kupata nikiwa Marla. Asante. Agnes Tongei Taek atumita berakio leng, wewe ni baraka tupu. Tumaini Lengu, hello my brother. Hello, hello. Amen. God bless you. How is the US? I believe you're still in the US. Mungu akubariki sana. Wilson Nemarau, haleluya, na kupata kutoka Naivasha. Mungu akubariki sana. Asante sana Wilson Kuyoni, asante. Stephen Temuta watching live at Athi River, asante sana Machakos County, Bwana akubariki. Felix Lenkai katumira aitobiraki atii Loisukut, Mungu akubariki. Jonathan Konana, God bless you my brother, watching you live from Narok Total. Wewe ni baraka sana, asante sana. Sekut Nanai, getting you live from Kirinyaga. God bless you so much. Sekut Nanai, keja Kirinyaga tena Kenya. Jack Shal Keshe katumira aitobiraki atii Naisoya. Mungu akubariki sana. Joshua Ole Tunai, good morning. Mungu akubariki sana. Asante sana Bwana awatie nguvu. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Esupat Enkai ang' negira aas enenking'asia negira aidimie iyiook negira autaa iyiook tenkarna olaitoriani. Agira aitoomon intae pookin kigira tena rishata aitan eh? Mungu awabariki sana. Bwana anazidi kutenda mema. Ashe olchore lai eh? Zakaria Sophia, amen. Getting you loud and clear. How is Thika Road this morning? Bwana awabariki sana. Naona Kahawa Barracks. Bwana awabariki sana. Thank you Maroon Commandos Langata Barracks. Bwana awabariki, asante sana. DOD, thank you so much brother David. I salute you too. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu. Adolita Facebook ai ajo megira aitobiru oleng anaa enaishia maape pookin enkoitoi e YouTube. Tafuta Julius Ole te YouTube atii live. Mungu akubariki kigira airiamari tenkarna olaitoriani. Neeku matijing YouTube live kigira airiamari tenkarna Yesu pee kitumoki anoto nikitumoki ateserem Enkai tenebo. Thank you very much. Wow, kadolta iltung'anak oogira aserem Enkai tenkoitoi eshumata oleng. Naona Mungu wetu ameinuliwa, ametukuzwa. Asante sana iltung'anak.